Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Matukũ 26 ma mwei wa katano mwakanĩ wa 2026, nĩnaũkethya na naũthokya tũmanyĩthye nthĩnĩ wa maũvoo maitũ mwendonĩ wa saa 3, na aa nĩ katĩ wa maũvoo ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Tunaomba wale viongozi wanatembea na rais huko Mombasa to stop drums of war, to stop threatening communities. Gachagua kũvũthĩĩsya atongoi ma silikalĩ ala meũneena ndeto sya kĩmena na kũothotheea mũaanĩko wa kĩ-mbaĩ. Where the refineries are, you must go through the Strait of Hormuz. Fact of life. But anybody being dishonest and populist will not want people. Ambunge kũsyokea syĩkalo sya mbunge ĩtina wa mĩthenya 21 maivĩtũkana kũkonya mathooa ma mauta ala mambatĩte. To identify cyber cafes ila siũ print these fake receipts, na nĩtũkwĩthĩwa twĩ move in to those cyber cafes nĩ kana matũtavye metetheesya kũ fake receipts nĩkĩ na licenses. Atandĩthya Masakũ kũkanywa ĩũlũ wa kũtũmĩa mavalũa ma kyatĩ mayendeka kũatĩĩa nzĩa ila syaĩle. Mwako kwĩ syĩndũ mbingĩ nzaũ, na nĩasya show yo kawaida yũkaa syĩndũ ila ngeni syĩthĩiwe. Twĩasya twĩthĩane Masakũ show. Na mawonany'o ma kwĩyũmbanĩsya mawonany'o ma nĩma Masakũ kũendeea, aĩmi mayendeka kwĩyumĩlya kwa wingĩ kũkwata maũvundĩsyo. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya, nĩtawa Betty wa Mwanya Theresia Mwende, no kũndetheesya kũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nthĩnĩ wa ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ, nũkwona atongoi ala meũweta kana makoya kula sya 2027 maĩlĩte kwosewa matambya. We nũkwona atongoi ala meũweta kana makaoya kana makang'ea kula sya 2027 maĩlĩte kwosewa matambya? Wĩtũma ũsũngĩo wa yĩĩ kana aiee kwĩsĩla mĩtandao itũ ya mĩkũmũkanĩlye na ĩngĩ nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915, ĩtũkĩthĩwa tũyĩsoma maũsũngĩo maku. Nĩnaũthokya tũmanyĩthye. Twambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua nĩwavũthĩĩsye atongoi ma silikalĩ ala methĩĩtwe maineena ndeto sya kĩmena na kũete mũaanĩko wa kĩ-mbaĩ kavindanĩ kaa twelekele ũsakũanĩ mũnene wa mwaka wa 2027. Aineena kyathĩnĩ kya mathiko kaũntĩnĩ ya Nakuru, Gachagua ĩngĩ nĩwaweta ta atongoi ma ũlei maiketĩkĩla ũng'ei ũtwaĩĩwe ũnyuvanĩnĩ ũsu, vala ĩngĩ wenda President Ruto na anyanyae manenge ndaĩa President ũthyũmũĩe wĩa Uhuru Kenyatta. Osea Kĩmanzi no kũtwambĩĩsya vilingi wa maũvoo. Aineenea kyathĩnĩ kya mathiko ma kũmumasya Reverend Doctor Catherine Macharia wa makanisa ma Full Gospel vaa Kenya, kũya kaũntĩnĩ ya Nakuru, Gachagua nĩwamenda atongoi silikalĩnĩ ya Mũsumbĩ William Ruto kũeka kwingĩanĩsya mbaĩ vaa Kenya, aiweta kana kĩla mbaĩ ĩna ũthasyo wayo kũatĩanĩa na katimba ka nthĩ ĩĩ. Na sisi tunaomba wale viongozi wanatembea na rais huko Mombasa to stop drums of war, to stop threatening communities. In Mombasa, mtu anaitwa Hassan Omar amethreaten Wakikuyu. Mtu anaitwa Amason Kingi anathreaten hawa. Huyu John Mbadi anasema hii Wakikuyu wasitafute uongozi mpaka 2032. Sisi nasema hatutaki jamii yeyote kutishwa Kenya, kwa sababu katiba ya Kenya inasema kila mtu ako na uhuru ya kuwa na mali popote katika Jamhuri ya Kenya. Na wale watu wanakaa hapa Nakuru, this is your home and you have no other home. O wĩ o vo, Gachagua aitũla mũtĩ atongoi aa kwa kũtelemya ene nthĩ ĩũlũ wa kũya kura ũsakũaninĩ ũkĩte, aiweta kana vai ũng'ei ũkakũsĩwa ũsakũaninĩ ũũ. Umeona wanasiasa pale magharibi wanapiga kelele ati hata rais asipopata kura ati wataiba. Sasa mtaiba kura ya Wakenya tukiwa wapi? Ati Tanzania na Uganda ilifanyika. Hii Kenya hapana Tanzania. Hii hapana Uganda. Hapa hakuna mtu anaweza tawala miaka 40, Wakenya hawezi kubali. Ĩngĩ Gachagua aimenda atongoi aa kwĩka kũmũthĩny'a mũsumbĩ ũthũmũĩe wĩa Uhuru Kenyatta, aimenda maikamũkũnĩe nzĩnĩ wa ũvalũku wa silikalĩnĩ na vandũ vake kũthĩnĩkĩa kũawa na kũvithũkĩwa kwa atavany'a va Kenya na kũtekwa nyara kwa syana nini. Instead ya kutisha Rais Uhuru Kenyatta, kuja kwanza ukamate wale waliua Reverend ya PCEA hapa Nakuru, upeleke kotini. That is the work you should do. As we speak, watoto 23 every day wanapotea. Nimeona msemaji wa polisi akisema ati hakuna shida, ni vile social media inaeleza sana ndio wanaonekana kama ni wengi. 23 children missing every day for the last 2 years. That is over 10,000 young children. So tunataka wewe waziri, wachana na Rais Uhuru Kenyatta. Rais Uhuru Kenyatta alistaafu. Uhuru Kenyatta ndiye aliua Gen Z. Uhuru Kenyatta ndiye ameua PCEA Reverend. Sasa nyinyi muachane na Rais Uhuru Kenyatta. Don't blame Uhuru Kenyatta for your failure. Kavindanĩ kau, namo atongoi na atei ma Gachagua kyamanĩ kĩĩ kya DCP nĩmatwaisye ndambũka ya kũmũkũnĩa maleve mũkiti wa kĩvĩla kya ũmbunge kya Ol Kalou na kyama kĩĩ Kamau Ngotho kũya kaundinĩ ya Nyandarua. Bursary, mtakuwa mna apply nyumbani, unapatia mtoto form, anarudisha huko shule, inachukuliwa, tunawapea, zinapelekwa wapi? Shule. Ngĩrivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, Osea Kĩmanzi. Ĩtina wa kwĩthĩwa ũthyũmũonĩ wa mĩthenya 21, mbunge nene nĩyasyokie syĩkalo syayo mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ ũneenany'a mũvyũ kũkonĩa mathooa ma mauta wĩkũsĩĩwa, na vala ambunge ala meũkwata mbau silikalĩ matongoew'e nĩ mũtongoi wa ala aingĩ mbungenĩ ĩsu Kĩmani Ichung'wah maitetea mĩvango ĩla yĩkĩĩtwe nĩ silikalĩ ya kũthĩnĩkĩa mathooa ma mauta, na amwe ma ambunge ala mateũkwata mbau silikalĩ matongoew'e nĩ Ndindi Nyoro maiweta kana kwĩ na ũlũsani mwingĩ nthĩnĩ wa ũthoosya wa mauta vaa nthĩ ya Kenya, na mũno mũno kwĩsĩla walany'o wa G2G. Mwaka Mweũ na livoti ĩsu. Kwa kũsĩĩwa ũneenany'a mũvyũ mbungenĩ nene, na vala ayumbe masyokethya mbungenĩ ĩno ĩtina wa ũthyũmũo wa syumwa itatũ. Mũtongoi wa ala aingĩ mbungenĩ ĩno, Kĩmani Ichung'wah, aitongoesya ambunge na ala meũkwata mbau silikalĩ kũtetea mawalany'o ma silikalĩ ma kũtheesya mathooa ma mauta, na vala waleana na mawendekethyo ma mũyumbe wa Kĩyandũ Ndindi Nyoro ma kũvetanga koti wa VAT kwa ũthoosya wa mauta. Because if you do not have money on VAT for school capitation, that will mean parents will have to pay for school fees, higher school fees. That further eats to their disposable income, Honorable Speaker. Ichung'wah yu easya kana thĩna ũla wĩthĩĩtwe ũikũsĩĩwa nthĩnĩ wa wambatu wa mathooa ma mauta nũndũ wa ithokoo ila siendee na ũkũsĩĩwa nthĩ ya Iran, ndeto syake syĩkwatwa mbau nĩ mũtongoi wa ala anini mbungenĩ ĩno, Junet Mohamed. The Strait of Hormuz, Honorable Speaker, I've heard someone say, "Oh, all the oil does not pass through the oil of Hormuz." Where the refineries are, you must go through the Strait of Hormuz. Fact of life. But anybody being dishonest and populist will not want people to know that. I dare say the unpopular, but the right thing. Is there anything we can do about the war in the Gulf states? We may not do anything about that, but we can do something when it comes to considering the levies and taxes that are actually put on these products. Why we are paying more taxes as a country is because we have more debt than Uganda, we have more debt than Tanzania. If we reduce our debt, give us a formula of how to reduce our debt, our taxes will come down. Mbee wa kĩlio mbunge kya Kiharu, Ndindi Nyoro nĩwatetea mawendekethyo make ma kũtheesya mathooa aa ma mauta, na vala waweta kana yu ĩvinda nĩyĩvikie atongoi kwiia mawendi moo ũtee na kũkitĩa ene nthĩ kũtheesya ngalama ya mĩkalĩle. ADNOC is a government entity. Here in Kenya, what we did around that time of G2G, instead of pumping up our NOC, National Oil Corporation, Honorable Speaker, we did the unfathomable. We actually give it the last dose and finished it, Honorable Speaker. And therefore, currently, the government of Saudi Arabia and the government of UAE in that G2G, on this other side, they are dealing with a cartel which is milking Kenyans, Honorable Speaker, of their money. that there are people currently smiling out of profits when the Kenyan people, Honorable Speaker, are having pain in the Ndindi Nyoro. Honorable Speaker. That the big offices that are currently enjoying huge budgets, Honorable Speaker, political budgets, it is now time, Honorable Speaker, we scale down on those expenditures for the sake of Kenyans, because we may tell Kenyans to tighten the belts, but Kenyans have no more belts to tighten, Honorable Speaker. It is important that we understand what is wrong that we are doing. There's this animal we call G2G, which was introduced about 3 years ago for fuel imports. It lacks transparency. It has not secured competitive prices. Livoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ ta wa mwaka mweũ. Wĩtano nĩwaumwa kwĩ ene nthĩ na mũno atandĩthya kũatĩĩa nzĩa ila syaĩlĩte sya kũtwaĩĩsya ũtandĩthya na kũkwata mavalũa me kĩvathũkany'o ma kũtwaĩĩsya ũtandĩthya vandũ va kũtũmĩa nzĩa sya ũlũsani na kũseũvya mavalũa ma nzeve. Wĩtano ũũ nĩ kuma kwĩ minista mũvĩanĩ wa kĩnandũ kauntinĩ ya Masakũ, Catherine Mũtanu, ũla waelesya kana ve amwe ma atandĩthya methĩĩtwe maitũmĩa nzĩa sya mũkato na kũtumbĩthya mavalũa ma ũtwaĩĩsya ũtandĩthya kana license, ũndũ ũla waelesya kana mĩtũkĩ nĩmekwosewa matambya momũ ma kĩmĩao ala meũkwatĩkana na makosa asu. Daniel Mwongela nĩ mũandĩki witũ. Minista mũvĩanĩ wa kĩnandũ silikalĩnĩ ya kaunti ya Masakũ, Catherine Mũtanu, ndaneena nthĩnĩ ya kĩkalo kya andĩki ma maũvoo, nĩwaelesya kana nĩmakwatĩte livoti ya amwe ma atandĩthya methĩĩtwe maitumbĩthya license sya chati, vala waelesya kana mĩtũkĩ metha maimosea matambya momũ vyũ ma kĩmĩao. Kũla kwĩ mwene nthĩ, twenda kwasya kana nũndũ andũ nĩmethĩĩtwe mayĩva SBPs, business permits syoo, nĩtũkwenda kũmatũngĩa mũvea, nũndũ tweeka ĩsavu na twasisya kũlingana na ũndũ tũtwĩe tũendee Masakũ, na ĩla ngavana waetie system ĩla tũmĩtaa revenue management system ya collect revenue, revenue yitũ nĩyĩthĩĩtwe yĩ on an upward trend. But however, nĩtũkwenda kwasya kana nĩkwĩthĩĩtwe na syĩndũ syĩ kũu katika media, nĩsyĩthĩĩtwe syĩndũ mĩtandaonĩ na nzukũ na nzeko, siũtw'ĩka kana kwĩ na andũ mena lisiti fake, ila meũtw'ĩka kana nĩmaĩvĩte. Mũndũ ethi akosa lisiti ya mũndũ ũĩvĩte, aka photocopy. Twenda kwasya ũmũnthĩ, kyu nĩ kĩndũ twĩthĩiwe twakwatya, nĩ kĩndũ kya w'o, na nĩtwa identifyie cyber cafes ila siũ print these fake receipts, na nĩtũkwĩthĩwa twĩ move in to those cyber cafes nĩ kana matũtavye metetheesya kũ fake receipts nĩkĩ na licenses. Kwa ene nthĩ ala mena business Masakũ County, twenda kwasya ĩla woona waĩva lisiti waku na wakata business permit yaku, tafadhali display it. Mĩ display katika biashara yaku, nĩ kana ũkethĩawa nĩwamanyĩka kana nĩwũĩvĩte. Ĩvindanĩ nĩwaumya ũkũlyo kwa ene nthĩ maendee na kũatĩĩa nzĩa ila syaĩlĩte kwĩ. Ũmũnthĩ nĩtwambĩĩie ĩseso ya kũtangaasĩa mwene nthĩ, mũno mũno vala ndeto ii syĩkuma katika municipality ya Matũngũlũ kana nĩmathi mose business permits syoo katika ovisi witũ wa revenue. Na mũndũ woosa business permit yaku, mĩie vamwe na lisiti yaku, ũsyũmbĩĩe vau ũkũtanĩ vala ve biashara waku. Na tũyasya kana kwĩ na ndeto mbingĩ siũtw'ĩkĩkana sya mbesa inanenganiwe, either ũyĩva permit, ũyĩva approval, tũyosaa cash. Wanengane mbesa, wĩtha watethya mũnyanyau. Ndwĩtha ũnaĩva katika county government. Kwoou ithyĩ twooka biasharanĩ waku, tweethĩa ũtaĩvĩte, na ũtatiĩte na mĩamũlo ĩla yĩkĩĩtwe nĩ county government ya Masakũ, ithyĩ twĩosa o ĩseso yĩla ya sheria yĩtĩkĩlĩthĩtw'e kana nĩwaĩlĩte kũĩva, na nĩwĩsĩ ndeto isu iyĩtha syĩ nzeo. Ndũkanengane cash. Mbesa syaku ĩkĩa katika paybill. Na paybill ya county government ya Masakũ nĩ 16160. Ũu ũko ĩvindanĩ yĩla atandĩthya onthe maendee na ũkũlw'a kũatĩĩa mĩao ĩla yaĩlĩte na kũĩva ndĩvi isu matũmĩĩte nzĩa ila syĩkĩĩtwe mĩaonĩ ya kaunti nĩ kenda kũĩkĩĩthya ũthũkũmi mwaĩlu. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ. Justus Kiteng'ũ, ũla nĩ manager wa municipal ya Tala Kangundo, e mwamba na MCA wa Matũngũlũ West Raphael Nzaulaki, nĩmaweta kana silikalĩ ya kaunti ya Masakũ nĩkwendeea kũmantha ũsũngĩo wa kũtũa ĩũlũ wa isio sya itheka ungu wa ngwatanĩo ya Kĩmĩtĩ FCS ila syavathĩĩwe kwakwa mĩlati ya vata sya public utility. Maneenete na kĩkalo kũya Tala na nzama ya ngwatanĩo ĩno, nĩmaweta silikalĩ ya kaunti ndĩ na mũvango wa kwosa itheka sya ngwatanĩo ĩno. Ateo mũvĩa wa itheka na mĩvangĩle ya masoko nĩkwĩthĩwa wĩthiana na itheka ila syĩvo, maikũlya amemba ma ngwatanĩo ĩsu maiketĩkĩle kwingĩanĩw'a na kũete ngusanĩsyo. Boni Mũtĩsya nũkũelesya. Kwĩanana na Justus Kiteng'ũ nĩ kana silikalĩ ya kaunti ya Masakũ ndĩ na wendi o na ũmwe ĩũlũ wa kĩtheka kĩla kĩvathĩĩwe kĩsio kĩĩ nĩ ngwatanĩo ya aĩmi aya ma Kĩmĩtĩ, na kana silikalĩ ya kaunti ĩno nĩkwenda na ũsukuma ũkĩthĩa ũw'o nĩweethĩwa na aĩmi aya mainavinyĩĩwa kana malĩkwa mokonĩ matesĩwe. Twĩthĩĩtwe twĩ na issue ĩno ya Kĩmĩtĩ land, ĩla ya cattle dip, na kwĩna ngusanĩsyo sya timu kũndũ kwĩlĩ. Na nĩtweethĩwa na meeting na executive committee ya Kĩmĩtĩ, ĩtongoew'e nĩ chairman, treasury, ĩ board tweethĩwa nayo, na ĩtũneethukĩĩsye ene nthĩ ala meũclaim public land nĩsyoke kwa public land. So, ta manager, nĩtweew'a on both sides, na ĩtũthi kũandĩka report, na etha nĩ public land, nĩ public land, na map, twĩtha twĩatĩĩa map ila sya w'o, ila kuma Survey of Kenya, nĩ kenda ethĩwa public land nĩ nthĩnĩ wa map yonany'a public land. Public land ĩtũngĩwe ene nthĩ. Na ĩndĩ ethĩwa ũndũ meũclaim, timu ĩla ĩkũclaim kana ti public land, tweethĩa kũlingana na map kana ti w'o, kana kĩtheka kyu ti kya public, then nĩtũyĩũsyoka ĩngĩ to make sure nao mwene nthĩ wakwata haki yake. So kĩla ngwasya nĩ kana tũyĩw'a committee syonthe, na yu tũyũi kũandĩka ripoti tũnengane kwa waziri waitũ nĩ kenda ĩkavikĩa Her Excellency, na ĩndĩ kuma vu, Her Excellency aimake decision. MCA wa kĩsio kĩĩ Raphael Nzau nĩwaweta kana nĩmethĩwa mailũsya syĩkalo ingĩ ta ithi kũmina ngusanĩsyo ila syĩ vo na kũelesya mwene ũthei wa kĩla kĩndũ kũkonya kĩtheka kĩĩ. Na ĩndĩ mwene nthĩ ũla nĩ wĩna makũlyo ayasya public land syake nĩ ndũmĩku ũndũ ũtaĩlĩte. Ũmũnthĩ nĩ mũthenya wa kelĩ. Last week twakomanĩte na mwene nthĩ, no ũmũnthĩ twakomana na committee, na nĩtwaeleanie mũno. Twĩna technocrats ma itheka ma county, na nĩtwaelew'a. Na nĩngĩ yu tweteele matũandĩkĩe report ĩla tũtwaĩa governor ngewa ya ũndũ tũũmina thĩna ũsu wa recover itheka sya public land mũũndanĩ wa Kĩmĩtĩ. O ta ũu makũlya amemba na ene nthĩ kwĩvetana na kũthothea maũndũ matonya ũtuma maemano mo kwa ene, kwĩthĩwa silikalĩ ya kaunti ya Masakũ ĩendee na ũthiana na kũthĩnĩkĩa thĩna ũyũ. Andũ ma Kĩmĩtĩ, kĩla ndonya ũkũlya, both sides of the divide, twĩkethe na incitement, na mũno mũno ngũlya twekana na discussion mbingĩ nũndũ wa kũla kĩndũ kĩ kotinĩ kĩineeneawa. Mũthenya tũnengane, nĩtwanengane kwa ovisi wa governor atũnenge very fair and valid report, o twĩsĩ kwĩ policies ila si applyaa kwa land. Kwoou nĩenda kwasya na nĩenda ũsindikiza kwa serikali itũ ya Machakos County. Mwene nthĩ wa Kĩmĩtĩ nĩwetete ũkaya ayasya itheka syake nĩ mbau. Serikali ya county nĩenda ũsisitiza nasye ĩkĩa mũkumye na onthe ala mũsikanĩte maovisinĩ ma governor, make sure itheka sya Kĩmĩtĩ nĩsyasyoka. Nũndũ nĩtwaendie twathima Ndivu yooka eka 8, 8.7 earmarked kana nĩ dip land, which is public land. Kauntinĩ ya Masakũ kuma Matũngũlũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Mawalany'o ma kwĩyũmbanĩsya mawonany'o ma ũĩmi kana show ya Masakũ nĩmaendee na kũminũkĩlw'a vala atandĩthya kana exhibitors mbee wa 80 maminĩte kwĩyandĩkĩthya, kũu angĩ mbee wa 40 maminĩte kwonany'a wendi wa kwĩthĩwa mawonany'onĩ asu. Kwĩanana na mwene kĩvĩla wa nzama ya mawonany'o ma ũĩmi kauntinĩ ya Masakũ, Lawrence Matolo, nĩ kana kĩeleelo kĩnene kya mawonany'o aa nĩ kũvundĩsya aĩmi nzĩa nzaũ sya kũtwaĩĩsya nĩma yoo ĩvindanĩ yĩĩ kũendee na ũkũsĩĩwa ũalyũku wa nzeve. Ĩngĩ nĩwakũlya ene nthĩ ma ĩlembeta yĩĩ meyumĩlye na kũsoma maũndũ me kĩvathũkany'o ma ũĩmi mawonany'onĩ asu. Daniel Mwongela na ĩlivoti. Mwene kĩvĩla wa mawonany'o ma ũĩmi vaa ĩlembetanĩ ya Ũkamba, Lawrence Matolo, elesye kana mawonany'o onthe nĩmaminĩte ũvika mũthya, na atandĩthya mbee wa 80 makeyumĩlya na kwĩyĩandĩkĩthya. Ndaelesye kana nĩmaendee na kwĩkwatĩsya angĩ kwĩyumĩlya mbee wa show ĩsu kwambĩĩa. Nĩtwĩthĩĩtwe tũyĩyũmbanĩsya show kuma mwaka ũũ ĩla wambĩĩie, na nĩtũendete kwona andũ me kĩvathũkany'o. Ũmũnthĩ twĩkomanĩte vaa kwa vata wa kũneenany'a na ala ene ianda ala maminĩte kũĩkĩĩthya kana makeethwa shoo, ambao nĩ andũ me kĩvathũkany'o. Vaa twĩ na exhibitors kana ene syĩndũ sya kwonany'a karibu 80, na nĩtũkwĩkwatĩsya mambate mavike 120, o tondũ twĩthĩĩtwe tũikwata andũ aingĩ myaka ĩsu mĩthelu. Mwaka ũũ kwĩ syĩndũ mbingĩ nzaũ, na nĩasya shoo yo kawaida yũkaa syĩndũ ila ngeni syĩthĩiwe. Nĩtũkwĩthwa na ng'ombe syumĩte na kũu ĩshamba ya Lanet, yĩũngamĩwe nĩ Agricultural Development Corporation. Twĩ na institutions sya ĩũlũ sya kĩsomo. Mwelekeo wa shoo kana mwolooto wa shoo mwaka ũũ, theme ya shoo nĩ kana twĩenda kwony'a aĩmi ũĩmi ũla ũendanĩtye na ũalyũku wa nzeve ũla wĩ kw'o, nĩ kana tũvikĩĩe kũkũna nĩma na biashara mbaĩlu, nĩ kana tũkwate lĩu na tũyĩana kĩ ũkwati kana economic growth. Na nĩngĩ, mwĩathokye, twĩasya twĩthĩane Masakũ shoo, na shoo yitũ yambĩĩa kyumwa kyu twathi, matukũ atatũ, mũthenya wa katatũ, na ĩithi vandũ va mĩthenya ĩtano, ĩkathela matukũ mũonza wa kyumwa. Nĩ ũneeni ũla wakwata mbau nĩ minista mũveanĩ wa ũĩmi silikalĩnĩ ya kaunti ya Masakũ, na ũla waelesya kana ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti nũminĩte kwĩkĩa mawalany'o ma kwĩana ma kũĩkĩĩthya kana aĩmi onthe makwata maũtũĩka ala maĩlĩte na kwaĩlya maũndũ ma ũĩmi. Jinsi mnavyojua, gavana wetu ni mkulima namba moja wa mifugo, wa mimea na mengine mengi. Na kama mnavyojua, katika manifesto ya gavana, pillar ya kwanza ni food security. Yeye mwenyewe gavana, katika zile empowerment zake, amekuwa akipatia wakulima mbegu za kupanda kila mwaka, amekuwa akipeana mbuzi za kulisha, nyuki, mizinga ya nyuki, kwa akipeana vifaranga vya kuku na mambo mengine mengi. Shauri anajua umuhimu wa ukulima, na ndiposa tumekuja tushirikiane na ASK hapa ndio tufanye show ya mwaka huu iwe ya manufaa zaidi. Maneena ĩtina wa kyathĩ kĩ mwanya vala makomana na ene sianda me kĩvathũkany'o, mevo atangaasi ma kĩsese kĩĩ kya Mũtongoi TV katĩ wa angĩ. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kĩwanzanĩ kya maũndũ ma ũĩmi kauntinĩ ya Masakũ. Maũvoo asu make Daniel Mwongela nĩmo matũnenga ĩvuso ya kwamba ũkunda kĩw'ũ. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethĩte na maũvoo angĩ ala tũkũmbanĩsye nthĩnĩ wa mesa yitũ ya maũvoo. Tũisoma maũsũngĩo maku kana maũtũmani maku tũtaminũkĩlya maũvoo maitũ kũkonya ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ kana atongoi ala meũneena ndeto mbathe sya kwingĩanĩsya ene nthĩ mĩsinginĩ ya kĩmbaĩ kana nĩmaĩlĩte kwosa matambya ma kĩmeo kana ala mekwasya makooya kula sya 2027 nĩmaĩlĩte kwosewa matambya. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethete. Lumina International Schools, ũnĩ waku nĩ mũvingũe. Twĩna primary na junior school kwambĩĩa PP1 mbaka PP2, primary school kwambĩĩa grade 1 mbaka grade 6, na junior school kwambĩĩa grade 7 kũvika grade 9. Wosani wa mwaka wa 2026 nĩũendeeye. Twĩ vaa headquarter ya Ũkamba, Masakũ, lelũnĩ wa kuma Masakũ kũthi Makueni. Twĩna boarding school na day scholars, mawĩthyũlũlũko maitũ nĩ ma kwendeesya. Ilasi nene, iwanza sya ũthaũkĩa, kũndũ kwa ũkoma, na kĩw'ũ kĩtathelaa, na mwaki wa stima. We mũsyai, osa ĩvuso ũete mwana waku Lumina International Schools, na waete syana ilĩ, wĩnengwa discount ya 5%, na ĩndĩ waete syana itatũ, wĩnengwa discount ya 10%. Lilikana, mũsyai waĩvĩa mwana viisi, mwana enengwa mavuku, mĩtiani, nginya ilasi sya kompyuta, malĩu onthe kwambĩĩa kwakya, lĩu wa saa 7 na ĩ ya wĩoo ovisinĩ ũsu mũsyai waĩva. Lilikana, boarding yambĩĩa kuma grade 4 mbaka grade 9. Neena na Lumina International Schools kwĩsĩla 0700 786 355, yani 0700 786 355, kana kwĩsĩla 0756 646 164, kana ũlike website-inĩ yitũ ĩla nĩ info@luminainternationalschools.ke. Lumina International Schools, igniting potential, inspiring future possibilities. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 25 mwei wa katano twĩ Kibwezi, kũthengeana na Tumaini Clinic kwa Kyũla sivitalĩ, wa kelĩ matukũ 26 twĩ Mombasa Changamwe Ngomo Plaza, katĩ katĩ wa Cooperative Bank na KCB Bank. O ĩngĩ, wa kelĩ ũsu matukũ 26 twĩ Kathonzweni Wind Shakers, ĩtina wa Ngomeni Hotel, nduka namba 3, kũng'ethanĩsya na Posta. Wa katatũ matukũ 27 twĩ Matiliku Kyambĩo Inn kwa Kĩng'ũũtĩ, mataanĩsyonĩ ma Kyangwasĩ na Kĩlĩlĩ. Wa kana matukũ 28 twĩ Emali Bus Park, nduka namba 69, ĩtina wa Naekana Booking Office. Wa katano matukũ 29 twĩ Wote, katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Butchery, marikiti ũlikĩlonĩ wa mboka. Na wa thanthatũ matukũ 30 twĩ Kambu ĩtina wa Kanzi Supermarket, kũng'ethanĩsya na Blessed Kanaani Hotel. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722 100 900, kana 0788 44 22 55, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710 99 00 88. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Mũvĩa wa kũkitana na syĩko sya ũmamai, NCTC, nĩwĩkĩĩte kĩthito kũola syĩko sya ũmamai kwĩsĩla kũkwatĩana na ene ianda kĩvathũkany'o kũete maũvundĩsyo ma ũndũ wa kũola syĩko ii kaũndĩnĩ. Walany'o ũũ mũno weekĩe kũmanyĩthya atongoi ma kaũndĩ, ma ndũa, amũika, vamwe na mĩvĩa ũsĩsĩ kũmanya tene ũndũ wa kũsiĩĩa syĩko sya kĩũmamai. Onesmus Kyalo nũkũtũelesya. Ngwatanĩo ya kũkitana na ũmamai ya NCTC nĩyambĩĩsye ĩseso ya kũsiĩĩa kũkitana na mĩũngamĩo myeũ ya kũothothea ũmamai kwĩsĩla kũkwatany'a ndũa vamwe na kumya maũvundĩsyo kwa ene ianda kĩvathũkany'o. Mũvangonĩ ũũ ũlengete maovisaa ma kaũntĩ, atongoi ma kĩdini, amũika, vamwe na atongoi ma ndũa kĩthitonĩ kya kũĩkĩĩthya nĩvethĩwa na mũũngamo mũvyũ na kũsesea ũmamai. Twĩkunĩkĩla maũndũ mana ala wĩsaa kwĩthĩa nĩmaete ithokoo katĩ ka nthĩ itũ. Na tũisyoka tũkunĩkĩle nĩ maũndũ meva ala twaĩlĩte ũsoma nĩ kana twone ithokoo nĩsyũkĩte kwĩthĩwa. Na tũisisya tũtonya kwĩka ata nĩ kana wĩse kwĩthĩa nĩtwa prevent kĩthokoo kwĩthĩwa katĩ ka nthĩ itũ ya Kenya na kaũntĩ itũ ya Kitui. Maineena nthĩnĩ wa kĩkalo kĩla kyaetwe mũkawanĩ ũmwe wa mũsyĩnĩ wa Kitui nĩ ianda ii nĩmaweta kana ve na vata wa kwĩthĩa na ngwatanĩo katĩ wa silikalĩ na ene nthĩ, no kana kũmantha ũsũngĩo wa mathĩna ala maetete syĩko sya ũmamai. Mũvango ũũ ũlengete kũseũvya ianda sya ngwatanĩo katĩ wa kaũntĩ ila ikatetheesya mũvangonĩ ũũ kũnyaĩĩkya maũvoo, ngwatanĩo katĩ wa ene nthĩ na silikalĩ, no kana kũsiĩĩa kũothothea mĩũngamo mĩvyũ ya kĩũmamai. Tukiangalia ni kwa nini watu huingia kwa radicalization ama wanaingia kwa extreme violence ama violence extreme, utakuta kitu kimoja ni kama kukosa ajira. Ukiangalia wanarika wengi wanaokosa ajira, utapata ya kwamba wameingia kwa sababu hawana jambo la kufanya na wanaona waingie ndio wapate pesa, wapate riziki ya siku, na wanajipata wameingia na wameenda sana. Mpango uliopo sasa wa strategy unaonekana ni mzuri sana hata kuliko wakati ule wa mbeleni, na tunaikumbatia Tutaifanya vizuri kwa njia yetu ili tuifanye yetu. We own, we have a belonging. Na sio hiyo peke yake, ili tuifananishe na hali yetu. Hatutatengeneza ambayo inafanana na kwingine. We shall have a localized action plan. Ene Yandai nĩmaweta kana mena wĩkwatyo vethĩwa na ngwatanĩo katĩ wa atongoi na ene nthĩ ĩkatetheesya kũete mũuo, ũsesei na ngwatanĩo ya ndũa. Ta mũtongoi wa ndĩni, nĩw'a kwasya kana twĩ na ũndũ ũmwe wa kũkwatanĩa moko vamwe ithyonthe ta mũndũ ũmwe, twĩkĩĩthya mũno kana nĩtwakwata mbau walany'o ũla ũkumaala vaa, nũndũ twĩ na walany'o tũkumaalya vamwe mĩthenya ĩtatũ. Mawalany'o ala twaĩlwe kũkwatĩa ta kaunti yitũ kwa maũndũ ala matũvĩngĩsaa kũu kwitũ, nĩ kana twĩkĩĩthye twekala nesa, twekala na mũuo, na ethĩa nĩ siasa sitũ twakũna nesa, na kũya mĩsyĩ twekala nesa, na twasũvĩana ithyonthe tũte na ũmaamai kana kwananga mathayũ, thayũ wa mũndũ o na wĩva. Tumefunzwa mambo mengi kama youth. Tumefunzwa venye tunaweza kaa, venye tunaweza pata job, tusitumike vibaya, tusitumie madawa ya kulevya, tusitumike vibaya na hao watu wa siasa, kama venye saa hii tunaenda msimu wa siasa, tusitumike vibaya, tusipewe pesa tuanze kuchoma magari ya wenyewe, tuanze kupigana kwa sababu eti huyu ni wa hii simtaki, hii ni wa hii ingine simtaki. Hiyo si mambo poa. Ripoti ya Vilingi wa Mauvoo nĩ Onesmus Kyalo. Amwe ma ene nthĩ kuma kaũntĩnĩ ya Lamu na makundi ma kũtetea haki sya mwene nthĩ nĩmaumanĩa vanene maovisa ma volisi kwa kũlea kũatĩĩa mwamũlo wa koti wa Gariseni wa kũveta isiĩi sya ndambũka masaanĩ ma ũtukũ lelũnĩ mũnene wa Lamu Witu nginya Gariseni. Maineena kaũntĩnĩ ya Mombasa nĩmaelesya kana isiĩi na ila syĩthĩĩtwe vo kwa kĩlungu kya mbee wa myaka 12 nĩũtũngĩte ĩtina maũndũ ma ũkwati maikũlya silikalĩ kũlikĩlĩla katĩ nĩ kana maovisa ma volisi maeke kũsiĩĩa ndambũka sya ũtukũ. Angelina Mose kuma Mombasa na maũvoo asu. Matongoi nĩ Hussein Khalid kuma ĩkundinĩ ya Vocal Africa nĩmaumanĩa vanene mũvĩa wa ũsesei kaũntĩnĩ ya Lamu kwa kũlea kũatĩĩa mwĩao wa koti na ũla ũnaumisye mwamũlo wa isiĩi sya ndambũka kũvetangwa. Na musitishwe, kwa sababu nyinyi munasimama na haki, nyinyi munasimama na agizo la mahakama. Kwa hivyo musikubali kunyanyaswa watu wa Lamu, musikubali kuonewa watu wa Lamu. Leo hii hata order imetoka kwamba muondoe yale makataa ya watu kutembea usiku, lakini tunaona bado dhulma zinaendelea. Leo mwananchi ule ule aliyepigwa na jua analia kilio kama hiko, aweze kusaidika. Si kilio cha hisani wala tafadhali, ni haki za kimsingi na ni lazima kifanywe, na ni lazima asaidiwe mwananchi kama ule. Nĩmaweta kana kwa kĩlungu kya myaka 12 nĩkwĩthĩĩtwe na isiĩi kaũntĩnĩ ya Lamu nĩ kumana na wia wa ũvithũkĩi wa ĩkundi ya Al-Shabaab, vala yu koti wa Garsen ũnaumisye mwamũlo wa kwĩtĩkĩlya ndambũka ya ngalĩ masaanĩ ma ũtukũ. Licha ya kuviolate the right ya kwamba tumeruhusiwa kutembea, bado kuna economic stagnation ambayo ziko pale. Biashara zinasimama, biashara zinasitishwa. When are we going to develop as a county? Wagonjwa wanabaki, wamama wajawazito, wagonjwa ambao wanafaa kusafirishwa, na tunasema kila siku tunataka maendeleo katika jamii zetu. Maendeleo haya yatatokea wapi ikiwa wale watu ambao wanafaa kutulinda wanatuharass, viongozi wananyamazia maswala kama haya ambayo sisi wanajamii tuna haki nayo, na kama wanafaa kutulinda, basi watulinde kisawasawa ili tuwe na hiyo freedom ya kutembea usiku. Nĩmaweta kana silikalĩ yaĩlĩte ĩthĩwa mũsitalĩnĩ wa mbee kũthĩnĩkĩa mavata ma ene nthĩ, maikũlya mwamũlo ũũ ũvikie kũatĩĩwa nĩ kana kũvingũa kaũntĩ ya Lamu kĩũkwati. Na hawa viongozi wetu wa hapa pwani, hata wakiona kwamba watu wanadhalilishwa, watu wanadhulumiwa, wao wamenyamaza kimya. Ni aibu, aibu, aibu kwa viongozi wa pwani kwamba you are not standing in defense of your people. Instead, you are standing with the violator, the state that is violating your people. Haya yanayoendelea, sisi tumesoma kama wengine, sisi tuna elimu kama wengine, sisi tunaweza kuongoza nchi kama wengine, lakini executive yatuonea. Judiciary imefanya kazi yake. Hii si mambo ya parliament. Executive yatuonea from the president to Murkomen na hao walioko chini. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Mapambano, mapambano, ho! Bado mapambano. Oleyo, ho! Thank you so much. Amanyĩw'a mbee wa 200,000 kuma masukulu kĩvathũkany'o kauntinĩ ya Makueni nĩmekwĩthĩwa maitetheka na tũtũlo twa mai kũmatetheesya kũendeea na masomo na ĩvindanĩ yoo ya mwei kuma ovisinĩ wa NGAAF. Aineena ĩvindanĩ ya kũnengane tũtolo 40,000, mũmbunge wa Mwaitu Rose Museo nĩwaasya kana ena mũĩkĩĩo kĩĩ nĩkĩũtetheesya kwĩkalya amanyĩw'a masukulu na kũete maũsũngĩo maseo masukulunĩ vala waweta vena vata wa kũsesea amanyĩw'a kuma syĩko ila syaendee sya oyu sya kũtekwa nyara na kwa. Aineena kyathĩnĩ kĩĩ kĩla kyaendeea sukulunĩ wa mũsingi wa Mũatinĩ, Kĩkũmbũlũ South, kauntinĩ ya Makueni, Rose Museo nĩwaweta kana ĩĩ nĩ nzĩa ĩmwe ya kũĩkĩĩthya amanyĩw'a nĩ asũvĩku kuma masukulu. Vaikoswa mũtuo wa kũteka nyara amanyĩw'a na kwaa kwa nzĩa itekũeleeka. Tumewitness sana vita vingi juu ya watoto, juu ya wanawake. Mambo ambayo tunasema ni ya femicide. Tunaona wanawake wanauawa sana. Wanawake wanauawa na watoto wa kike pia wanakuwa abducted. Jambo hilo ni jambo ambalo limeleta shida sana, kwa sababu linatuumiza. Wanaume ambao wanachukua watoto kuweza kuwateka nyara na kuenda kuwafanyia mambo machafu ama kuwabaka, alafu wanawaua. Hasa ni vipi serikali hii, mimi nauliza serikali, kwa nini mkaweze kuacha jambo kama hili liendelee kwa watu ambao wamekosa nidhamu, watu ambao wamekosa akili zao sijui zimeharibika, wamechukua mtoto innocent ambao wanamtoa kwa shule na wanaenda kumweka, tunasoma mahabari nyingi, anaenda kuwekwa kwa shamba ya kahawa ama shamba yengine huko ndani ya msitu, mtoto huyo anabakwa na anauawa. Wazazi wanabaki kushangaa. Ni ya kwamba hamtaki watoto wa kike wasome tena, kwa maana hao ndio wameangaliwa sana. Mimi nashutumu jambo hili kama kiongozi, ya kwamba watoto wetu wa kike wanafaa kutunzwa, watoto wetu wa kiume wanafaa pia kutunzwa, hasa hasa ni watoto wa kike. Mtoto wa kike hafai kuumizwa na kutendewa jambo la unyama ambalo tunaliona. Ndeto ila syakwatwa mbau nĩ director wa kĩsomo sub-county ya Kibwezi, Beatrice Sironga. In fact, one of the vision of education is to make education affordable, accessible and sustainable to all learners. And of course, this initiative is one of them. Because when girls get these pads, they will be able to be retained in school. Wataweza kubaki kwa shule, wasome, wachukue ile muda ya transition, wa transit waingie katika level ingine. Jacqueline Mũteti, ũla nĩ mwalimũ mũnene wa sukulu wa Mũatinĩ, nake ayĩkwata mbau. These pads, you see, you know, people may think it is something very simple or something mheshimiwa amelete tu, ameona pads, but it has a lot of impact, especially to the girl child. As a head of institution, I know what it means. And as a mother, I know what it means, especially in our area, Makueni, because Makueni is a semi-arid area. And I've grown as a girl in Makueni County. And I know what we went through those days. Mũtongoi TV kuma Mũatinĩ, Kĩkũmbũlyo, kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Tambĩte kũminũkĩlya maũvoo maitũ, we nũkwona ala maweta kana makang'ea kura 2027 maĩlĩte kwosewa matambya kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915, ũmwe akasya Mũtongoi TV. Andũ asu maĩle kwosewa matambya nĩ mũvĩa wa IEBC, maema kwosewa matambya ene nthĩ makasiĩĩa kura syoo syĩkoywa, kwoou nĩmaĩle kwosewa matambya. Etwa David Moe Mbithũka kuma Yatta Matuu Ward kwa Mwatũ Village. Ũngĩ akasya Mũtongoi TV ona maĩle kwĩtha me akwate tondũ nĩ makosa na me maovisinĩ ĩvinda ya siasa yĩnavika. Nĩ Buda Katanga. Ũngĩ akasya yĩĩ nĩmaĩle kwosewa matambya tũikatindĩĩa ũndũ ũmwe. Nĩ Josephine kuma Masakũ. Ũngĩ akasya nĩmosewe, ndawetete nĩwe kuma va. Nĩ katĩ wa maũtũmani ala matũmĩtwe kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915. Nĩ mũvea mũno mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV nũndũ wa kumya mawoni maku kũkonia ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ na ĩngĩ kũkonia maũvoo maitũ ma mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Vau nĩvo twĩkĩa ngithĩlo maũvoo maitũ. Teresia Mwende no andetheesya kũnengelya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nĩnĩtawa Betty wa Mwania, nĩkwendeea kĩwĩoo kya kwaĩla. Nĩ na ũkethĩa na naũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya ũkunĩkĩli wa nzeve. Nyie nĩtawa Susan Kavili. Kauntinĩ ya Masakũ mũthenyanĩ wa ũnĩ wa katatũ kwĩkwatwa kwĩthwa matu na sua masanĩ ma mũthenya. Ũvyũvu ũyĩkwatwa kwĩthwa katĩ wa ndikili 15 kũvikĩa 22. Kauntinĩ ya Makueni kwĩkwatwa kwĩthwa matu na sua. Ũvyũvu ũyĩkwatwa kwĩthwa katĩ wa ndikili 19 kũvikĩa 28. Kauntinĩ ya Kitui kwĩkwatwa kwĩthwa sua masanĩ ma mũthenya. Ũvyũvu ũyĩkwatwa kwĩthwa katĩ wa ndikili 19 kũvikĩa 29. Kauntinĩ ya Ilovi kwĩkwatwa kwĩthwa kĩtundumo isionĩ imwe masanĩ ma kĩoko, sua na matu masanĩ ma mũthenya. Ũvyũvu ũyĩkwatwa kwĩthwa katĩ wa ndikili 16 kũvikĩa 24. Na mũthya, kauntinĩ ya Mombasa kwĩkwatwa kwĩthwa ũsesevũ mũnini masanĩ ma kĩoko, sua na matu masanĩ ma mũthenya. Ũvyũvu ũyĩkwatwa kwĩthwa katĩ wa ndikili 23 kũvikĩa 31. Mũthya wa ũkunĩkĩli wa nzeve, nyie nĩtawa Susan Kavili. Tiwa.